Awe nos a risibí bishita di un grupo di 25 studiante di e Kolegio EPI, ku den kuadro di e vak Burgerschap nan mester entrevistá polítikonan. Nan tabata tin vários preguntanan prepará i pa esaki huntu ku koleganan Minister Endy Croes di Enseñansa i Deporte, Minister Glenbert Croes di Labor, Energia i Integrashon i Minister Rocco Tjon ku ta enkargá ku Hustisia i Asuntunan Sosial. Nos a atendé nan i koleganan a kontestá tur e preguntanan ku e studiantenan tabata tin. Durante di e mainta aki interaktivo nos a konosé mas di nan preokupashonnan. E preokupashonnan ku ta biba bou di hóbennan ta por ehèmpel salud mental, e problemátika di drop-outs, e problemátika di kon e hóbennan aki por yega na un trabou Sea si nan kaba nan skol òf nan no kaba nan skol, paso e desempleo entre hóbennan ta mas haltu ku desempleo general. Desempleo ta bahando, desempleo bou nos hóbennan ta hopi abou awor kompará ku ántes, pero ke tu bai e tei i esei ta preokupashonnan ku nan tin. Un mainta ku ku naturalmente semper preguntanan skèrpi, pero hopi interaktivo, hopi interesante i nos ta deseá tur e alumnonan aki di Kolegio EPI Ku e vak burgerschap, ku nos a risibí vários di nan kaba kiná na e último dianan, nos ta deseá nan hopi hopi éksito.